Да, бүгін күн деген вообще керемет болып тұр. Мощный, сочный болып тұр ғой. Ё-моё, бүгінгі менің пландарым деген жыландар ғой, короче, ё. Мен енді білесіңдер ма не шештім? Ё, білесіңдер ма мен не шештім? Қарандыр, ё-моё, менде енді вольер бар, короче, істеп мен арасында, короче, әдемі ғып соқтым да, енді оның ішінде не сақтаймын? Қалай ойлайсыңдар? Әрине, тауық ұстайтын боламыз, ё-моё. Тауықты, короче, ұстаймыз. Ол жұмыртқа туады бізде, жұмыртқа туғаннан кейін біз жұмыртқасын аламыз да бизнес қылып сатып ақша істейтін боламыз. Жігіттер, қаз қарап отыратын заман емес, ема. Қаз тауықтар толтырамыз ішіне, ема. Так, мінекей, жігіттер, бізде мынандай тауығымыз бар, короче, мынау тауық, мынау қораз, көріндер ма? Дәл ішінде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ой, бір-бірінің үстіне шығып алған десе, қатырасыңдар, ема, отряд тауықов, короче. Короче, 11 тауыққа 2 қораз жетеді деп ойлаймын, ёма, өйткені бізге бұлардың бәрі қазір нормально, короче, жем алып келіп, бұларға беріп, бұларды өсіріп, короче, солай істеу керек болып тұр, бір сөзбен айтқанда, жұмыртқалар туғызып, короче, екеуі нормально жұмыртқа туғызатын жер деген ойдамын, короче, ёма, түсіндер ме? 2 қораз, бүкіл үміттің бәрі сендерге артамыз. Все, кеттік, поехали, ёмайо, клеткаға, let's go! Давай, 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 давай! Ёй, давай, барсындыршы! Ёй, мыналар, ёй, бергелей! Жүр-жүр мен артман! Ёй, мыналар, қалай тұғамызы қазір клетканы ішіне? Мә, бұларды көшегі жүріп қойғымай, давай дұрғымай, машина кеп, білем, жұлып бітсе қайтымыз, ёмайо! Так, ладно, өзіміздің план бойынша қазір физган мен аламыз да, короче, ошердесіндер, сендер, ошерде, давай, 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 родной, родной, давай, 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 ёма, опана дейміз, анатынан қораз бет, қораз ғой, все, давай, жұмыртқа істей беріндер екеуің, пока ешкім жоқта, ёма, давай, родной, опана деп қойсын, короче, тағы бір тауық, уже екі қызың бар сенде, давай, давай, тауықты істеңдер, тауықты, тауықты істеңдер деп, ой, ёма, жұмыртқа істеңдер, давайте, давай, давай, ёма, пока ана қоразды әкемей тұра ма, давай, делать етіп та сразу, ема, ты че, ёма, ё, бизнесмен боламыз ғой, бизнесмен, тауық сити қыламыз ғой, мына жердің бәрін, ёма. Вообще плотно, мощно, дерзко, как пуля, резко была не торгов, присутствует бля, ханаше, ема. Так, так, давай, родной, родной, давай, давай. Давай, касана, екінші хораз, да, порт, тема, нерс на типе, что там ворой, ё-моё. Чё там, аль, тау, аль, не жок, мне, ёма. Аль, джомрку жок, мне? Мессаган. Может, ол ақ тауықтар жақсы көретін жер? Қара, ақ тауыққа көрдім саған. Ақ тауық. Так, так, қаз, қаз, жігіттер. Так, опана. Все, кетті тағы бір тауық. Мә. Давай, давай, давай. Ё-майы, опана дейміз да, короче, мына жерге қойған. Ақ тауық, короче, кетті. Болды, соңғы қораз. Анау, походу, қораз славы сияқты сен өзің делт етіп тұрсың ғой, мыналардың бәрін туғызып ше. Так, болды ма? Тағы бір қалып кетті. Ё-майы. Ал, давайте, тауықтар. Делт етіңдер, давайте, ё-майы. Патыр-пұтыр, патыр-пұтыр. Тауықтар, мауықтар ғой, короче, ема. Жұмыртқа деген толып тұрсың қазір, терем келіп бәрінші, ема. Жей бермеңдер тамақты, тамақ жеуден бұрын бірінші тауық, не, жұмыртқа туу керек қой, давайте, так что, ё, работайте, пахайте, ема, ё. Тақтан жауып кете салайық, опа, дейміз абылай, оп-оп, жауып кете саламыз қазір. Все, шығамайтын ай, жауып кеттік, короче, ема. Енді қытын шығып кетпей ма шелдені? Симайды ба, дейін, нормально болады. И жауап салайық шылар мына қансы. Все, жауап қойды, мен точно шығамайды енді, ема. Давайте, тауықтар, делт етіп тастаңдар, ема, ё, мека сендерге нанак білем, жем қылып тастаймын соны. Ема, мә, біздің тауықтар нормально, блин, ема, туса екен жұмыртқаларды шы. Әсе, тумай қойса тағы да жаман дегідей, нанның тұрқпағаны біраз болды, осын апартын жеп тай шығып тайын жерін. Так, нанның қоқын шашпандар, жерде жатса баспандар, ой, короче. Ох, ё, сыртына, ой, ё, май, слишком күшім көп па, бірден кем мен бар, ос. О, давайте, таландыр нанды. Нан тұрғымын, таласындырш. Ой, ё, өзім ашып, өзім істеу керекмін бәрін әйтеуір. Міні, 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 қарандырай. Ей, бутерброд, бутерброд, донер, кебап. Тауықпен, тауық нетімен десең, ойнап айтамын. Давай, я жесем мынаны. Ух, ёма, жестко хаут етіп тұр. Шығу жоқ мынаны. Давай, давай, жедер ананы, ё-майо, ман. Сұрайшын жұмыртқа керек, бизнес идея ғой, бизнес идея. Уа, нан желіп басады рей, давай сенде жен ананды. Андай жем жоқ сендер, сатып алатын, ақша жоқ, ёма. Давай, давай, делт етіңдер. Опа, нанға бәрі жиналып отырған біреу қашып баратыр ғой, ёма. Давай, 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 о, мен қайтып келеді рей, давай, же, же, же. Қара, елдің бәрі нан жеп отыр, сен ақ жеп отқан жоқсың, давай, делт етіп тұста, бұл тез, ёма, ё. Сосын маған результат көрсетіңдер, түсіндіңдер ма, е? Так, есть, жоқ қоямыз. Все, барып, қазір көретін боламыз, ёма, ё. Қарамау керек шығармыз, сол кезде тауық туы, жұмыртқа туатын шығар, ё-майо. Хо-хо, шайымды ішіп біткесің ғой, короче, бар көрейік, ё, жұмыртқа істеді ма, ана тауықтар істемеді ма, ё-майо. Жақсы сұрақ болып тұр ғой, олар қант жей ма, негізі қантты сұрау керек еді, ё-майо. Да, ну қанша ма не туып тастаған мыналары, ё-майо. Жұмыртқа! Да, ну гүлбаны, бизнес қой, ана жаққа бәрін жинап жинап қояйық, аккуратно, аккуратно. Так, былай. Так, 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 ема, бизнес пошел в гору, так поясно, короче, ема. Как это пырсын, ры? Мыналар, домалап кете береді екен, де,
Так, не, хо-хо-хо. Хан жарк бурик бурик. Ох, ёма. А не? Чё, шне, қысарсақ-то? Ёма, ё. Бірақ оның жұмыртқа туған ба не? Так, жұмыртқаларын бәрін көрдім. Молодец, сендер тауықтар, молодец. Екі қораз вообще, молодец. Сендер сияқты қораздар бұл өмірде жоқ шығар. Ёма, ё, сықар. Эй, тоқтан, на нену? Сары жұмыртқа тұр, қандай жерде какой-то? Чоза жұмыртқа нау, түсінсем бұйырмасын, ёма. Қайсың тудыңдар на сары жұмыртқа, не? Чоза, бірақ нау, ёма, бірақ ба не нау, ёма. Или сендер не, орысындар ма, пасқаға жұмыртқа бойын, ёма. А? Йоу, ох, ема, сары жұмыртқан жар жүргесің ғой, ёма. Бұлада енді, ёма. Болды, сары жұмыртқан жүйді апасына шығар, ёма, айо. Красавчиктарсыңдар, ёма, красавчик, ема. Нәху, қоямыз, так, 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 нәхті. Тағы бір жұмыртқа бар екен, на жерге қарай қоямыз, так, на жерде. Тағы бір сары жұмыртқа, дану гүлбану. Ёма, айо. Так, на сары жұмыртқа бар, ох, ема, жар жердің бірін. Так, на сары жұмыртқан бар ғой, сары жұмыртқанша, осылардың арасына қойып қойық. Аккуратно. Ёма, а всех, блин, что-то не то, какой-то брак. Моя жұмыртқа ларын, жек қоймандыр, ёма, айо. Жеу, жұмыртқа жоғынан. Мен аң баңын бәрін сатық берейін бар магазинге, түсініңдер ма, айо. Давай, ёма, сары жұмыртқа тиіспендір, ёма. Қақта тұрын, ну? Аң тұр екен, ол болды. Тұрма, сөй-сөй, көрейік ал. Не, қандай балапан туылатын оданшы. Мен аң бәрін жинастырып, барып магазинге сатайын, кетіп, поехали, let's go. Ема, $5000 стек мүлет соңы қаручы, ема, ео, базар жоқ, базару зира болды, о, кәдіңде мұнаушы, ема, жақсы болды, бизнес мощный жүрватыр жігіттер, ема, так, ақшан әк қоқ қой, қарандырш қандай пачка, ема, пресс деген іште емес, пресс деген осындай болады, ағайын, ема, $5000 жұмыртқадан сеп сағаз, о, кәдімдеше, бар көрейік ал, ема, біздің жұмыртқалар не отыр? Жота, менің тауықтар, ой, бой. Мұғымдақ? Нормы ме? Дану Гүлбан, чё за тауқ? А? Мә, тауқтар жеп тұстапты. Эу, алло, сен кімсің тағы? Сап-сары боп, сары бәле мен жұмыртқа тауқтарыма не істегесі не? Но тауқтарым бәрі түсінбей тұр ғой, ема. Бағандағы сары жұмыртқа осы емес па? Дану Гүлбан, тоқта. Менің жоқ тауықтарыма кім тиісе, Дану Гүлбану? Салам алейкум, нені жұмыртқалардың, ой мен тауық, жұмыртқа, тауық, жұмыртқа туатын тауықтарым не істедің, ешек? Тұрш, қораздыр. А, екі қораз тұр екен айтыр, ема. А, не істедің, не, кімсің сен, не? Ема, науда тауық па, немене өлі түсін бөлімде, тауықсың ба, адамсың ба, ема. Памперс кепті бұтына, ема, ема, балапан ғой, ну, значит, әлі? Дану Гүлбану. Ема, короче, енді сен, мына так, 1, 2, 3, 4, 5, бес, короче, тауықтың рөлді атқаратын боласың, бес есе көп жұмыртқа туасың, түсіндің бәді, тумасаң, бұтшытың шығарды тастайым на жерде, понял, да, е? Лашок десе, смотри менен, түсіндің бә, ема, тауықтарға бір бәле болсын, айрам сен, түсіндің бә? Мынау, не істеп отырсың, жүр, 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 тауықтар қашындар, мә, өз екі тауық бір қораз қапты ғой, ема, тоқтанар, тұғыры күйге, мә, саған, жынды екен, тоқта қас. Ох, ема! Ема, арда! Ох, ема, мен еме кіріп алды ғой мынау. Шығы мен еймен, ишак! Ема, ео! Не істеп жүрсіңдер мен еймде? Ишак, мен тауығым. Менің еймді басып алды ма, не істеді? Дану Гүлбану, нанғара, ема, ео, бәрін қырып тастапты. Еші жүркеп, ананты қырып тастапты. Қақып бір тұр мынау. Тоқта, Дану Гүлбану, ісіңе жауап бермейсің ба? Аттастайым қазір. Лашарым, мен саған айтып отырмын, Дану Гүлбану, ема, қалай сен тез өсіп келдің ме, магазинге барам дегенше туылып өзім уже күшті болып ма не осындай не? Маған вообще менің сөзіме мән бермей келе жатыр ғой кәдімгідей. Мен сөзіме мән бересің ба, бермейсің ба, или өзіңе? Мынау сен бұл жерге келме вообще, түсіндің ма? Дану Гүлбану, крутойсың ба, маған тиіссей конкретно, ема, айырып тастайтынын біліп отырсың ғой, лашар. Ема, айо, мал екесін таза бар ғой, өзің мен бизнесім талқандап, ишак саған айтып отырмын, ох, ема, өлмейді ғой мынау даже бұрақтан, Дану Гүлбан. Мынау үй бос емес, бұл жерде адамдар тұрады, түсіндің бе, сіз ойлама, жаулап алам, мына жердің бәрі мен қорам болады деп ойлама, қора, түсіндің бе, ема, қайдан ол? Кіргізбеймін мен сені айға, адам нервісіне тиме, давай, шелектерге де қарама, ол сенің шелектерің емес, түсіндің бе, ишак. Қақыт бұрт. Туалетке де кіруге болмайды, бұл туалет, сосетін туалетте. Давай, разворот поймал, ушол отсюда, ушол аман жол, давай, осылай, осылай, давай, давай, давай. Құйрығынан тек көмекте жіберейін ба не саған, Дану Гүлбану, а? Лашара десе, қаз тоқташ, қаз мен барып нарушниктер алып келейінші, үйде нарушник әкеп сен қолдар қол аяғын байлап, сен сатып жібермейін ба, ема, бір $10000-ға, ема, масқара ж
жұмыртқа туады деп, қаз тоқта барып келейін мен қаз, ема, күнмен емес сағатта өсем, бір бәле ғоным, короче, ема, қаз күте тұр бар. Так, все, наручникті алалым, қаз, қол аяғым байлап, короче. Мен ақшам қоқтан еқті, 5000 долларым. Дану Гүлбану, бағана тауық мен 5000 долларымды алып кетті ма не, Дану Гүлбану, ема, все, хана, былай тұршы стол, адам нерсіна теме, ема. Қайықтан ишак, ойбай, ема, но не дэву көткен качок боп, чо за подстава, түсінбедім, ема. Ишак, ема, ишак, так мы қорқып кеткесің, өзің ишак деп айтып, ема. Дану Гүлбану, тауық, тауықсың ма, көп, басыр жоқ, качок боп кеттісіңде, құтты болсын, ема, денең, ема, тамырларың қара денесінде, ема. Базар жоғы сағатта өседі екесінде күнде бөмесе, ема. Неғо жаңа, ане, случайна 5000 доллар көрген жоқсын ба, ар жақты жатыр еді столдашы? Бәсе, не ақы екірттек бөм, 5000 долларымды алып өте кіріп қой ша. Еу, есіп тұрсын ба, сен қаша мен игнорирует етіп қоясың, а? Все, ойла, короче, бұған дерзкий болу керек. Ойламасын, короче, мен бұны қорқам деп. Кім хозяин екен білсін, короче. Салам алейкум, чорты бары, қораға кіре. Десең, қораға кірді қымайсың, короче. Родной, неғо, жа, 5000 доллар бар еді, ема. Чувство дейді пейманы, мен им жаулауағын еу атырма не, ишак. А? Жартыбас, жартыбас, натури жартыбас екен, ой. Жартыбасы, бергеле, бергеле, жүрі артымдан еріна, 5000 доллар қақты, ишак. Ойбай, ойнау айтам, болды, керек емес, ойбай, ема. Керек емес, 5000 доллар, ей. Болды, өзіңкі, болды, асқар біле дейді, ай, ема, ай, асқарым шықмаш мен басымды, ей. Ема, басымды шықып атқан несін, ой, ишак. Болды, братан, болды, қоясыш, аяғым бір қанға мұ күртмін, не күртті емі. Ей, болды, сөй, үстін, дану. Ойна, отсы ма, сен қорқат деп сенен? Бұл менің ем, түсіндің ба, бұл менің ем, сен бұ жерде. Тауықсың ашын, ойбай. Болды, братан. Ох, ема, айо. Ема, бұл істей аласын ба сен? Опа, паркур. Шо там істей аласын ба, паркур? Ойбай, ну есіктен кірейін деп отыр ма? Кіре алмайсың сен, бойың дәу слишком, түсіндің ба, лашара. Ойбай, ема, ойбай. Мә саған, аузынан, короче, айырайын сен бар ғой, мә саған. Ема, опана деп қойсың, короче, қашып кетесің ғой былай, короче, ема, үйге қарай кіріп тесе оружиялар. Ойбай, артынан ерме. Сары бәле, сары балапан, қойшы осындайыңды қойшы, ойбай, мә саған. Өлмейтін қандай бәле? Мә, мен ем жаулау ақысы келіп отыр ғой мынау натуре. Ишак бас, сен қанша жерден дәу качок. Качок сетіп отыр, қара. Мен адам ұрлы көрмей тұрсың ба сонда сен? А? Ишак. Дану Гүлбану, мен адам ұрлы көрмей тұр ғой. Саған, ема. Қат секіріп қойды. Халық па бір бәле ғой, денесі жеге, ема, мынандай тауық болса не істейтіндер, ема. Походу бұл емес жұмыртқаны, өзім туатын сияқтымын бар ғой. Братан, пока екі ақ жұмыртқан бар, кесіп алсаң болады, ема. Бизнесім сенікі, короче. Ай, мәссаған түсіндің бе, ал тұмсоғын сындырам қазе. Десең, ойнау айтам. Тұмсоғы өзіндікі, болды. Сен мен тұмсоғын сындырасын, ия. Болды, түсіндім, ема, сары досым. Сары абрикосым. Болды, қойш, пожалуйста, ох, ема, секірген кезде обратный сторона қашу керек қой, короче. Қарака, секрет, секірген бетті сол кезде. Обратный сторона қашамыз да, оу, көрдің ба, астынан өтіп кетеміз. Лашара десе, көрдің ба, сенде менікінде ми жоқ, түсіндің ба, ема. Ах, қару жарағымды алай құрсын, ема, упа, обратный сторона, мәссаған. Менің любимый пушкама, қалай қарайсың? Қалай қарайсың? Ойбай, құламды құлдап бітті. Мәссаған, түсіндің ба, е? Я қой, я деймін саған, е? Мәссаған, е? Ойбай, бот. Камон, биби, камон, неха. Камон. Мәссаған. Как кел, нәште, кір. Давай, кірсі, нәште. Давай, кір, камон. Мәссаған. Кір давай, кіре алмай тұрсың ба клеткаға? Дану, мен план түсіндім. Бұл мені, короче, тауық қылды, аяқты тудырмақшы ғой, ема. Ах, ема. Ишак. Мәссаған. Сен қолына кимей түсіндің ба, мә, өртен. Ема. Чикен жейміз ба не, бүгін не? Чикен жейін деп тұрып па не, бүгін не? Ема, сенен біраз ет шығайын деп тұр ғой қадымын ен аяқты, ә? Мәссаған, өртен, ишак бас. Су, грильдің дәмі шығып жатыр, иісі шығып жатыр қадымын де, ә? Маған рамайт, мен рамайт, лашара, мәссаған, өртен. Ох, кірінде отыр ішке. Ах ты. Ха, нан қара.
чикен болатсын ба не? А, чикен! На, бетіңнен түсіндің ба? А, ёмай! На, сан! На! На, ёмай, ёмай, өледі ма, өлмей ма, на, ёмай, қанчы өмір бар, на, не, дану бүліпа, ну, е! Пресің базар жоқ екені! Тотап се, тоқпен ұрып чикен қыламыз ба? На, сан! На! На! Ойламай қой сен, бәрі оңай болады, түсіндің ба? На, саған! На! Тоқпен ұрып бұрштың шығарамыз ға сенің лашары! На! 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 Йо-майо, болды-болды, шықып сат мен! Уу! На, крышама шықпа мені, майстрасың ға сұр, йо-май! На, саған! Чикен фрикен мрикен! На, саған! Ох, йо-май! Ох, йо-май! Ох, бұтын не отыр, зәреткіз! Уу! На, саған! Мә, халықтың денесі, ема, нандай дене мағанды керек емес, түсіндің бәе, не то что саған, ойбай, чо там, лазерная пушка, өртеп тұстайды сені ғаз, түсіндің бә, чикен бол джейміз, натуре айтам, чикен джейміз ғаз, ре, мә, опан, қаршы, ема, нанғар, лазерға да не уязвимый ма, бір бәле ғомына, ишак бас, мә, саған, прессинг тасталған шарып тастаймыз ғаз, мә, мә, ема, өлмейтін бәле екен да, ема, мә, На, саған, ем, на, мен балапан кезінен білем, сен түсіндің ба, маған шық, сен шабыл жасаватсын. Базар жоқ, мен қателескен жерім бар шығар мүмкін. Бірақтан да болмайды олай, негізі бар қошы, бар қошы. На, йоу, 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 майо, го-го-го-го-го-го-го. На, на, саған, на, ай-бай. Менің үйімде маған нападение істеп, мен сені өсірдім, мен саған тамақ бердім. Ойбай. Мә, шу. Мә, фу, ема, шу. Мә. Мә. Мынандай пулемет қағарыстыра аласың ба, е, чикен фри. Мә, саған, ема, тауық десе, ема, қал тауықсың ба, сен, типа, халық, тауық, короче, одновременно. Мә. Ема, мә. Құлағым дыңылдаса да шыдаймыз енді, не істейміз. Ох, ем, қайда кет? Мә, саған. Мә! Чота мен тауықтарын жәндер. Мә, ем, айо. Мә, саған. Мә, өлмейтін қандай бәле едің, айо. Мә, саған. Мен сен бар ғой, чекенгі қорып жейм, сен өлтіремді ға, түсіндің бә, е? Гриль боласын, натуре, ем, айо. Сатам сен етіңді, түсіндің бә? Төрт аяққа өлемді, короче, сат жіберем, ема, хана болады саған, түсіндің бәе, чикен фри, мә, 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 саға, о, ема, ема, болды ма, өлтір, жоқ, жоқ болып көтті ма, қайдан о, болды ау дейм, ема, ема, мен тауықтарым бәрі тасталқан шығарып тұстады ғой, бизнесім, ема, нормально қойып атыретін бизнесімді, аяқтарым бәрі қамбық көтті ма, не көтті, ема, ананған ғой, явна, ема, Йома, нанды дақанса жемепті дағы баяқ ұстаршы. Ладно, нанды бұлай қоя тұрайық қазір. Опа, нанды. Ла, баяқ ұстауықтарын... Білейін, йома, не істесем болады даш, білмей отырмшы. Птица фабрика өткіз жүрей ма? Е, қой, болмай де олай, е, йома, йо. Бір жер өртені батырма деген ой бар енді, короче. Ладно, онда, йома, йо. Басқа тауықтарақ бөлем, но қорамды бұзбайын жармен, йома. Мына тауықтың бәрін қазір аламда, короче, пісіріп, бәрін жоқ қып, короче, иттерге, мысықтарға таратып жіберем. Сонымен новый тауға көлем бизнесін жалғастырам мен, йома, не істейм басқа, мынандай качоктар, качок тауықтар болды, ойлаған жоқ, қайсың тудыңдар ана, не, сапсарығы бе, йома, йо, естеріне басын, ондай тауық тууға болмайды никогда, йома. Ладно, онда, қой, джеки, ладно, че там, видео надо ма, егерде видеоны сабыз лайкста, комментарияз досымыз бар, онда, мен бұған мен Эйди, мен жәнде бұған, ай, но, чикен деген албасты, короче, йома, йо, қай жүр өртен отыр, келесі видеоларды көріскенше, лайктарын ұмытпаңдар, комментарияз ұмытпаңдар, родной, лар, пока-пока.